J'ai poignardé mon frère dans le dos avec un couteau de cuisine rouillé, celui que maman utilisait pour découper le gigot dominical. Le sang a giclé sur les carreaux de la cuisine parisienne, tiède et poisseux comme les regrets qu'il n'a jamais eus. Et pendant qu'il s'effondrait, haletant, j'ai murmuré « C'est pour le mariage que tu m'as volé, pour les vœux que tu as brisés avant même de les prononcer. » Paris, cette ville des amants maudits et des secrets enfouis sous les pavés de Montmartre, m'a vu naître et me briser 2 fois. J'étais Claire, l'aînée invisible, celle qui portait les fardeaux sans un mot, pendant que mon frère, Étienne, dansait sur les scènes des illusions. Notre enfance dans le Marais, entre les odeurs de pain frais et les cris des vendeurs ambulants, avait forgé en moi une loyauté féroce. Mais la loyauté, en France, est un poison lent quand elle n'est pas réciproque. Étienne avait toujours été le favori, le fils prodige, aux yeux bleus hérités de père, au sourire qui désarmait les banquiers. Moi, la fille aux mains calleuses, qui réparait les fuites d'eau dans notre appartement haussmannien pendant qu'il rêvait de robes blanches et de cathédrales gothiques. Tout a commencé par un appel au milieu de la nuit, alors que la Seine charriait ses brumes automnales sous les ponts. « Claire, j'ai besoin de toi. » Sa voix, suave comme un vin de Bordeaux, masquait déjà la lame. Il voulait se marier. Avec Élise, cette beauté aux cheveux de blé normand, héritière d'une petite fortune en fromagerie du Nord. Mais Étienne n'avait rien. Pas d'épargne, pas de stabilité, seulement des dettes accumulées dans les casinos de Deauville et les bars branchés du 11e arrondissement. « Prête-moi l'argent, Serette. Je te rembourserai, parole d'honneur. » J'ai vendu mon appartement à Belleville, celui que j'avais hérité de grand-mère, avec ses balcons donnant sur les toits incés, pour 450 000 €. Tout pour lui. Pour voir son sourire radieux, pour croire que la famille était plus forte que les ombres qui nous hantaient. Les préparatifs ont été un tourbillon de joie feinte. J'ai payé le traiteur au Ritz, les fleurs de chez La Chaume, la robe chez Dior. Élise, avec son accent chantant de province, me remerciait d'un baiser sur la joue, mais ses yeux glissaient sur moi comme sur un meuble usé. « Tu es si généreuse, Claire. Sans toi, rien n'aurait été possible. » Étienne, lui, évitait mon regard, occupé à répéter ses vœux devant le miroir de la salle de bain. Je sentais déjà la fissure, un malaise diffus, comme l'odeur de moisi dans les caves du Louvre. Mais j'ai ignoré les signes, ces murmures lors des essayages, ces regards fuyants quand je parlais de mon propre avenir. Une galerie d'art modeste dans le quartier des brocanteurs, un rêve que je sacrifiais pour le leur. La semaine avant la cérémonie, à Notre-Dame, ironie du sort, avant que les flammes ne la dévorent, j'ai reçu l'enveloppe. Pas une invitation, non, une note manuscrite, pliée en 4, glissée sous ma porte par un coursier anonyme. « Chère Claire, nous t'aimons, mais ta présence éclipserait le marié. Tu es trop. Toi. Trop forte, trop visible. Laisse-nous ce jour à nous. Avec gratitude, Élise et Étienne. » Les mots dansaient devant mes yeux, noircis par l'encre violette, comme un poison distillé. Éclipsé? Moi, qui avais effacé ma vie pour la leur. J'ai ri, un rire qui s'est brisé en sanglots, là, sur le parquet craquant de mon studio loué à la hâte. Paris, ville des Lumières, m'avait plongé dans l'obscurité. Ce soir-là, j'ai marché le long des quais, le vent froid du nord fouettant mes joues. Les touristes prenaient des selfies devant le Pont-Neuf, ignorant les fantômes qui hantaient les berges. J'ai pensé à maman, morte trop tôt d'un cancer qui rongeait ses poumons comme un reproche familial. Elle m'avait confié un secret, un soir d'orage. Étienne n'était pas le fils chéri pour rien. Il avait volé, à 16 ans, l'argent de l'assurance vie de père, après un accident de voiture qu'il avait causé, ivre, derrière le volant de la vieille Citroën. J'avais pris la faute, c'était moi, officier. J'ai insisté pour qu'il conduise. 10 ans de sursis, une jeunesse sacrifiée en travaux d'intérêt général, pendant qu'il étudiait à Sciences Po. PHNB? Non, amour. Mais maintenant, ce mot sonnait comme une malédiction. La vengeance a germé comme une fleur vénéneuse dans les jardins du Luxembourg. Pas une rage brute, non, quelque chose de plus français, plus raffiné, une intrigue tissée de fils d'araignée, où chaque nœud resserre la gorge. J'ai commencé par Élise. Une recherche discrète sur les réseaux sociaux, ces salons virtuels où les bourgeois parisiens étalent leur vie comme des macarons chez la durée. Elle avait un passé, une liaison avec un politicien de droite, un scandale étouffé par l'argent familial. Mais plus profond, des messages effacés, des nuits à l'hôtel Bristol avec un amant marié. J'ai hacké son compte. Un vieil ami informaticien, endetté lui aussi, m'a aidé pour une bouteille de cognac. Les preuves étaient là. Élise n'était pas la Vierge Immaculée qu'elle prétendait. Elle avait trompé Étienne des mois avant les fiançailles, avec son propre cousin, un avocat véreux du 8e. Mais ce n'était que l'apéritif. Le plat principal était Étienne lui-même. Il m'avait volé plus que de l'argent, il avait effacé mon existence.
J'ai fouillé les archives familiales, ces boîtes poussiéreuses dans le grenier de notre maison de campagne en Bourgogne. Là, le secret enterré, des lettres de sa jeunesse, adressées à un homme, pas une femme. Étienne était bisexuel, un fait qu'il cachait par peur du scandale dans notre milieu conservateur. Élise le savait, et leur union n'était qu'une façade. Un mariage blanc pour les apparences, financé par moi, l'idiote du village. Pire, il avait utilisé mon sacrifice pour payer une dette à un usurier, lié à la mafia corse infiltrant les cercles parisiens. Si je parlais, ce n'était pas seulement un divorce, c'était la ruine, la prison. Le jour du mariage, j'ai assisté de loin, perché sur un toit adjacent à la cathédrale, jumelle en main comme une espionne de film noir. Les cloches sonnaient, les invités en chapeau et queue de pie scintillaient sous le soleil pâle de juin. Élise, radieuse en dentelle, serrait le bras d'Étienne, dont le sourire masquait la sueur froide. J'aurais dû hurler, irruption comme une furie des enfers. Au lieu de cela, j'ai attendu. La patience est une arme française, forgée dans les révolutions et les amours adultères. La lune de miel à la Côte d'Azur a été mon terrain de jeu. J'ai envoyé les photos anonymes, Élise et son cousin, enlacés sur un yacht à Cannes. Pas à Étienne, à la famille d'Élise, ces fromagers puritains qui voyaient en moi une paria. Le scandale a éclaté comme une bouteille de champagne mal bouchée. Cri au téléphone, annulation de la croisière, retour précipité à Paris. Étienne m'a appelé, voix brisée. « Que as-tu fait, Claire ? Tu ruines tout. » J'ai ri doucement. Moi ? J'ai juste éclairé la vérité, comme tu l'as dit. Mais il contre-attaqua, mordu comme un rat acculé. Il diffusa une rumeur. J'étais alcoolique, jalouse, une lesbienne refoulée qui haïssait le bonheur conjugal. Dans les dîners du 16e, on chuchotait mon nom avec pitié. J'ai perdu ma galerie. Les clients fuyaient, apeurés par le poison social. La tension montait, huâme comme l'air avant l'orage sur la tour Eiffel. Nos rencontres clandestines dans des bistrots obscurs du quartier latin tournaient au vinaigre. Accusations, pleurs, verres brisés. « Tu m'as toujours haï », crachait-il. « Parce que tu es faible », répliquais-je. « Et toi, un menteur né. » Le point de non-retour fut ce dîner familial, forcé par maman en esprit. Dans notre ancien appartement, sous les lambris craquelés, Élise a craqué. « C'est ta faute, Claire. Ton ombre nous suit partout. Tu paies, mais tu exiges l'âme en retour. » Elle a jeté mon chèque sur la table, froissé comme un mouchoir usé. Étienne, silencieux, a hoché la tête. C'est là que j'ai vu la profondeur de la trahison. Pas seulement l'argent, mais l'effacement. J'étais le bouc émissaire éternel, celle qui portait les péchés pour que leur sainteté brille. La nuit suivante, j'ai planifié le coup fatal. Pas un meurtre, trop vulgaire, trop américain. Non, une destruction à la française, lente, esthétique, impitoyable. J'ai contacté l'usurier corse, via un intermédiaire dans les marchés au puce de Saint-Ouen. Ton débiteur, Étienne, a un secret. Les preuves en main, ses lettres d'amour à l'homme, ses dettes gonflées. En échange d'un silence sur mon rôle, il le presserait jusqu'à l'os. Mais j'ai ajouté une couche, Élise. J'ai glissé à son père les détails de l'adultère, avec photo. Le divorce serait sanglant, les fromageries hypothéquées. Paris devint mon labyrinthe de vengeance. Je marchais la nuit, évitant les patrouilles de flics autour du palais de justice, imaginant les procès à venir. Étienne m'a confronté une dernière fois, dans un café près de la Sorbonne, pluie battant les vitres comme des regrets. « Arrête, Claire. On peut tout arranger. » Ses yeux, rougis, imploraient. J'ai sorti l'enveloppe, les documents falsifiés qu'il avait signés à mon nom pour ses dettes. « Arranger ? Comme quand j'ai pris ta peine pour l'accident. Comme quand tu m'as effacé de ton bonheur. » Il a blêmi. C'était pour nous protéger. La famille. La famille. Ce mot maudit, gravé dans le marbre des cimetières parisiens. J'ai quitté le café, le laissant à ses fantômes. Les jours suivants, le chaos s'est déchaîné. Élise a fui en Normandie, laissant Étienne seul face aux huissiers. Les Corses l'ont trouvé dans une ruelle du Belleville que j'avais quittée, os brisé, ego pulvérisé. Il m'a supplié par SMS. « Pardonne-moi. Viens. » J'y suis allé, le couteau en poche, pas pour tuer, mais pour trancher le dernier lien. Dans la cuisine, sous la lumière jaunâtre, il s'est mis à genoux. J'ai toujours su que tu étais la plus forte. C'est pour ça que j'ai eu peur. Les mots que j'attendais, trop tard. La lame a glissé, pas profondément, juste assez pour marquer, pour qu'il porte enfin une cicatrice visible. Du sang sur les carreaux, et avec lui, la fin de notre pacte infernal. Les sirènes hurlaient dans la nuit parisienne, un cœur discordant qui faisait écho à mon propre tumulte intérieur. J'ai fui par les toits, sautant de lucarne en lucarne,
le cœur battant comme un tambour de la Révolution. Étienne gisait là, vivant mais brisé, et pour la première fois, je me suis senti libre, ou du moins, aussi libre qu'une ombre dans les catacombes. La police n'a pas tardé. Un voisin, alerté par les cris, avait composé le 17. Mais qui croirait la parole d'un homme endetté, accusant sa sœur d'un geste impulsif? J'avais anticipé, des témoins bidons, un alibi forgé avec mon informaticien complice, une nuit feinte au Moulin Rouge. Le lendemain, les journaux People, ces torchons du genre Paris Match, titraient sur le drame familial dans le Marais, un marié agressé par sa propre sœur. Les photos floues montraient Étienne sur un brancard, Élise en larmes à son chevet, feignant l'innocence. Elle avait lutté pour le divorce, mais maintenant, unie dans la victimisation, elle le serrait comme un bouclier. Les commentaires en ligne bouillonnaient, « Elle est folle, cette Claire. Jalouse jusqu'au meurtre. » D'autres, plus rares, « Et si c'était lui, le monstre caché ?» La France, terre des débats enflammés autour d'un café au comptoir, se divisait déjà. Certains me voyaient comme une furie vengeresse, d'autres comme une martyre oubliée. Je me suis terré dans un hôtel miteux de la Goutte d'Or, quartier des exilés où les odeurs d'épices maghrébines masquaient les peurs. Là, seul avec une bouteille de Calvados normand volée dans la cave familiale, j'ai disséqué la trahison. Ce n'était pas seulement l'argent ou l'invitation refusée. C'était un pattern, une toile tissée depuis l'enfance. Souvenez-vous de l'accident. J'avais 16 ans, lui 14. Père, ce colérique aux moustaches jaunies par le Gauloise, nous emmenait en virée à Fontainebleau. Étienne, curieux, avait chapardé une gorgée de whisky du thermos. Ivre trop vite, il avait attrapé le volant lors d'une dispute. La voiture avait dérapé sur les feuilles mortes, percutant un chêne centenaire. Père mort sur le coup, cervicale brisée. J'avais menti aux gendarmes, c'était moi qui conduisais. Il voulait impressionner. Étienne avait pleuré, juré fidélité éternelle. Mais la fidélité, en amour comme en famille, est un mirage dans les brumes de la Loire. Élise, cette vipère en robe de mariée, avait son propre venin. J'ai découvert, via un détective privé, un ancien flic corrompu des banlieues, qu'elle n'était pas vierge de tout péché. Avant Étienne, elle avait ruiné une rivale à l'école de commerce d'HEC. Une accusation de plagiat fabriqué, menant au suicide de la jeune femme. Élise avait hérité de la bourse, pavant sa route dorée. Mieux, elle savait pour les dettes d'Étienne et les avait gonflées délibérément, forçant notre main, ma main, à payer. Leur excuse pour mon exclusion? Un prétexte sophistiqué pour un calcul froid. Ma présence rappellerait les sacrifices, ternissant leur conte de fées. La tension montait comme la crue de la Seine en janvier. Étienne, sorti de l'hôpital avec une cicatrice au ventre, ma signature involontaire, lança une plainte pour agression. Mais les Corses, ces ombres de l'île de beauté infiltrant Bastille, intervinrent. Un accident. Son appartement cambriolé, document disparu, menace chuchotée dans l'oreille lors d'une promenade au bois de Boulogne. Il craqua, me contacta via un burner phone. « Claire, il me tue. Aide-moi. Pour l'amour de Dieu. » Dieu? À Paris, on prit Sainte Geneviève, patronne des secrets, pas un seigneur miséricordieux. Je fixai rendez-vous dans les jardins du Palais Royal, sous les arcades où Colbert avait autrefois intrigué. Il arriva voûté, barbe naissante, l'homme d'affaires en lambeaux. Pourquoi, Claire? Pourquoi ne pas juste pardonner? Je sortis une liasse de photos, ses rendez-vous avec l'amant, un galeriste du 6e, dans des hôtels discrets comme le Crillon. Parce que tu m'as trahi 2 fois. D'abord avec le silence, puis avec le couteau dans mon dos. Il s'effondra sur un banc, larmes coulant sur les statues de Marivaux. J'avais peur. Peur de père, de la société, de tout. Toi, tu étais forte. Tu pouvais porter. Porteur. Ce verbe français, chargé de croix, de bagages, de culpabilité. Le twist germait là, dans ce jardin de passion contenue. Élise n'était pas innocente. Elle orchestrait tout. Des écoutes illégales, mon détective avait intercepté ses appels, révélait qu'elle avait poussé Étienne à m'exclure, arguant que ma présence lesbienne assumée choquerait les invités conservateurs. Moi, lesbienne? Un bruit de couloir, amplifié pour me discréditer. Mais Élise, elle avait un enfant secret, un fils de 5 ans avec son cousin, caché en pensionnat à Lyon. Si cela sortait, adieu fromagerie, adieu respectabilité. La revanche s'affina, pas de sang, mais d'encre et de pixels. J'anonymai un dossier à la presse, Le Canard enchaîné, ce journal satirique qui adore débusquer les hypocrites bourgeois. Titre, Le mariage truqué, dette, adultère et exclusion familiale au cœur de Paris. Les photos d'Élise avec l'enfant, les lettres d'Étienne, mes propres témoignages voilés. La ville explosa en débat.
café du Procope bondé de discussions enflammées, tweets furieux sur la trahison fraternelle. Certains me haïssaient, une sorcière qui détruit la famille sacrée. D'autres applaudissaient, enfin, une femme qui se venge sans concession. Vive la sororité! Étienne, acculé, lutta. Il tenta un retournement, une interview larmoyante à France Inter, se posant en victime d'une sœur dérangée. Elle a toujours été jalouse de mon bonheur. Mais le public, ce jury impitoyable des bistrots parisiens, douta. Des fuites, orchestrées par moi, révélèrent l'accident, mon sacrifice. Soudain, j'étais la héroïne tragique, la fille qui porta le poids pour sauver le frère prodigue. Pourtant, la ouamité persistait. Nuit blanche à contempler la lune sur les invalides, me demandant si la vengeance guérissait ou gangrenait. Élise riposta. Une plainte pour diffamation, me traînant devant le tribunal de grande instance. Le procès fut un cirque, avocat en toge noire, flash des paparazzis, juge aux airs de Balzac. Elle pleura sur l'estrade, Claire nous a volé notre joie. Elle est toxique. Je témoignai, voix calme comme la Loire en été, j'ai payé pour leur illusion. Ils m'ont effacé pour la préserver. Le verdict? Acquittement pour moi, dommage pour eux. Mais le vrai coup, l'enfant d'Élise, révélé, brisa leur union. Elle partit, emportant les fromageries en ruine. Étienne, seul, me chercha. Pas pour se venger, pour implorer. Les jours suivants le verdict furent un calme trompeur, comme l'œil d'un cyclone sur l'Atlantique. Paris, maudite et bien-aimée, reprenait son rythme. Klaxon des Vélib, odeur de croissant chez Storé, murmure de scandale dans les couloirs du métro. J'avais récupéré ma galerie. Non, une nouvelle, plus petite, dans le Sentier, quartier des Juifs et des rêveurs oubliés. Les clients revenaient, curieux de la sœur vengeresse, achetant mes toiles sombres inspirées des catacombes. Crâne entrelacé, ombre de frères et sœurs en duel. Mais Étienne ne lâchait pas. Il surgit un soir, sous une averse d'octobre qui transformait les boulevards Haussmann en rivière de reflets. Devant ma porte, trempé, un bouquet de roses fané à la main. Geste pathétique, copié d'un film de Truffaut. Claire, laisse-moi entrer. On doit parler. J'hésitais, le verrou à mi-tour. La trahison n'efface pas le sang partagé, ce lien viscéral forgé dans les utérus de Bourgogne. Je le fis passer, offris un verre de Bordeaux, un Margaux, amer comme nos souvenirs. Assis à ma table de bois brut, il déballa son âme. J'ai tout perdu. Élise, l'argent, ma réputation. Mais toi, tu es encore là. Pourquoi ne m'as-tu pas tué, ce soir-là? Ses yeux bleus qui avaient charmé le monde, étaient injectés de vide. Je versai du vin, le liquide rubis coulant comme du sang dilué. Parce que la mort est un cadeau. La vie, une punition. Porte-la, comme je l'ai portée pour toi. Il avoua alors le plus sombre. L'usurier corse n'était pas un hasard. Étienne l'avait contacté pour me ruiner, après l'enveloppe d'exclusion. Je voulais te forcer à partir, à oublier. Tu étais trop proche, trop menaçante. Menaçante? Moi, la sœur qui avait vendu son âme pour son rêve? La rage remonta, acide comme un café serré sans sucre. Mais au lieu de hurler, je ris, un rire bas, qui fit trembler les verres. Tu es pathétique, Étienne. Un lâche qui trahit par peur. Il se leva, vacillant. Et toi? Ta vengeance. Elle t'a rendue heureuse? Bonne question. La vengeance française est un opéra, air grandiose, mais finale en mineur. J'étais vivante, oui, mais hantée par les échos. Le lendemain, un nouveau twist, une lettre d'Élise, postée de Caen. Pas une menace, une confession. Claire, tu as gagné. Mais sache que l'enfant, il est de toi. Pas de mon cousin. Une nuit, après une dispute avec Étienne, tu m'as consolé. Du vin, des larmes, et... Les mots se brouillèrent. Une nuit, je fouillai ma mémoire. Un soir de doute, chez eux, verre vidé, corps cherchant réconfort dans l'ombre. J'avais cru à une amitié passagère, un baiser volé sous les étoiles de la terrasse. Mais un enfant, caché, pour préserver le mariage. Le choc fut un séisme. J'étais mère, sans le savoir, trahi par le silence d'Élise. Elle l'avait élevé en secret, le nommant après moi, Claire Junior, un garçon aux yeux gris comme les miens. La bile remonta. J'attrapai mon manteau, sautai dans un taxi vers la gare de Lyon. Train de nuit pour la Normandie, paysage défilant comme des regrets flous. À Caen, sous la pluie battante des falaises, je trouvai la pension, un manoir victorien, vent hurlant comme les fantômes de 1066. L'enfant, mon fils, avait 5 ans, cheveux noirs comme les miens, regard curieux derrière des lunettes trop grandes. Élise m'attendait dans le hall, pâle, défaite.
Il te ressemble. Prends-le. Je ne peux plus. Les mots étaient un poignard inversé, non plus me blesser, mais me guérir, ou me lier à elle dans une chaîne éternelle. Je pris l'enfant dans mes bras, son poids chaud contre mon cœur. Pourquoi me le dire maintenant? Elle haussa les épaules, française jusqu'au bout, la vengeance a un prix. Le mien est la solitude. Retour à Paris, avec ce petit être endormi sur mes genoux, fut une renaissance suave. Étienne apprit la nouvelle par un appel. Je ne pus résister. Ton neveu. Ou ton fils, qui sait? Il raccrocha, puis surgit à la galerie, fou de rage. Tu mens. Élise ment. Mais les tests ADN, rapides comme un express de la SNCF, confirmèrent. Paternité partagée, un triangle maudit. Il s'effondra, murmurant « On est maudit, Claire. La famille nous dévore. » Les mois suivants furent un balai de tension. Nous, Étienne, moi, l'enfant, naviguions un armistice fragile. Dîner tendu dans des brasseries du Marais, où les huîtres glissaient comme des mensonges. Il payait ses dettes, lentement, avec un job modeste chez un éditeur. Moi, je peignais, toile de famille brisée, sous les plafonds hauts de l'atelier. Mais Élise rôdait, envoyant des lettres venimeuses, « Tu n'es pas une mère. Juste une voleuse. » Ses avocats attaquèrent pour garde partagée, arguant mon instabilité vengeresse. Le tribunal, cette arène de vérité tordue, devint notre nouveau champ de bataille. Témoignages, amis d'Étienne me peignant en monstre, mes alliés, le détective, l'informaticien, révélant les manipulations d'Élise. L'enfant, interrogé par une psychologue, dessina une maison en feu avec 3 silhouettes. Une grande aux cheveux courts, moi, une au sourire forcé, Étienne, une ombre fuyante, Élise. Le juge, un vieil homme aux lunettes pincées, trancha, garde exclusive à moi, visite supervisée pour les autres. Victoire? Ou nouvelle trahison en germe? La nuit, berçant l'enfant au Adrien, je l'appelais ainsi, après un oncle perdu, je sentais le poids. La vengeance m'avait donné un fils, mais à quel prix? Paris, avec ses lumières cruelles, semblait nous juger depuis les balcons. L'hiver s'abattit sur Paris comme une cape de deuil, neige rare saupoudrant les Champs-Élysées d'un voile hypocrite. Adrien, mon petit secret révélé, trottinait dans la galerie, ses doigts potelés tachant les cadres de peinture fraîche. Il posait des questions innocentes. Pourquoi papa pleure quand il vient? Ou maman Élise, elle est tout. Je répondais en conte, version française, fée maléfique du Nord, frère charmé par des serpents. Mais la vérité suintait, comme l'humidité des murs anciens. Étienne respectait les visites, apportant des jouets de chez Jouet Club. Un train à vapeur pour les rails de la Nive, un livre de Saint-Exupéry sur les roses épineuses. Ses yeux, cependant, brûlaient d'un feu contenu, ressentiment ou amour fraternel renaissant. Claire, on pourrait. Recommencer? Pour lui. Pour Adrien, toujours cet alibi. Je hochais la tête, mais intérieurement, la méfiance veillait, chatte aux yeux verts dans les ruelles de Montparnasse. Élise, exilée à Caen, ourdissait. Ses lettres devinrent menaces voilées. Je reprendrai ce qui m'appartient. Ton fils, ta paix. Puis, un matin de brume, un colis. Photo de moi, seul, dans des bars lesbiens du Marais, nuit solitaire post-trahison, cherchant oubli dans des bras étrangers. Chantage, elle voulait une rencontre. J'y allais, train bondé de pendulaires normands, cœur serré comme un corset de l'Ancien Régime. À Caen, dans un café face à l'abbaye aux hommes, elle siégeait, élégante en cachemire, mais creusée par les ombres. Claire, tu as tout pris, mon mari, mon enfant, ma vie. Ironie, c'était elle qui avait initié le vol. Je sirotais un cidre brut, aigre comme la vérité. Tu l'as caché. Tu m'as laissé payer pour un mensonge. Elle rit, un son cassé. Et toi? Ta vengeance. Elle t'a guéri? Regarde-toi, mère célibataire, ruinée, traînée dans la boue. Touché. Mais je contre-attaquais, au moins, je vis. Toi, tu joues les martyrs dans une ferme laitière. Le pacte fut scellé là. Elle renonçait à la garde, en échange de mon silence sur l'enfant. Mais ses yeux luisaient d'un éclat rusé. Un plan B? De retour à Paris, je renforçais les verrous, avocat, serrure, et un garde du corps occasionnel, ex-légionnaire des banlieues. Adrien grandissait, apprenant le français des rues, merde glanée au marché d'Aligre, amour dans mes berceuses. Le chaos trao survint au printemps, lors d'une exposition à la galerie. Thème, trahison intime, toile sombre de frères poignardés, sœurs effacées. La presse vint en masse, Libération, Le Monde attiré par mon passé sulfureux. Étienne était là, en costume froissé, Adrien sur ses épaules. Bravo, sœurette. C'est puissant.
Puis, l'irruption. Élise, flanquée d'un homme, le cousin, amant secret, un avocat aux manières de requin. C'est fini, Claire. On a des preuves. Tu as payé les Corses pour harceler Étienne. Le silence tomba comme une guillotine. Les invités, artistes bohèmes, critiques snobs, retinrent leur souffle. Étienne pâlit. Que? Quoi? Élise brandit des documents, virements tracés, témoignages achetés. Mon informaticien avait craqué, soudoyé par elle. La trahison en cascade, non seulement la mienne révélée, mais Étienne confronté à sa propre complicité. Il avait soupçonné, mais tu. Le public se divisa sur le champ, murmure de monstres. Contre moi, applaudissements pour la vérité éclate. La police suivit, menottes froides sur mes poignets, flashs crépitants comme des feux d'artifice ratés. Emmené au commissariat du 5e, sous les yeux de Notre-Dame renaissante, je vis Adrien hurler « Maman !» depuis les bras d'Étienne. Interrogatoire, vous niez les paiements. Je souris, citant Camus, dans l'absurde, on choisit la révolte. Mais intérieurement, la peur rongeait, perdre l'enfant, la liberté, tout. Étienne vint me voir en cellule, séparé par du verre blindé. Pourquoi, Claire? Les Corses. C'était vrai? J'acquiesçai, pour équilibrer les comptes. Tu m'as volé ma vie, je t'ai pris la tienne. Il pleura, on est pareil. Des monstres. Non. Lui trahissait par faiblesse. Moi, par justice tordue. Élise, dehors, paradait. Interview où elle se posait en mère blessée, réclamant la garde. Le procès fut un opéra bouffe. Témoin flip-floppant, Élise larmoyant, Étienne hésitant. Mon avocat, un requin du palais, produisit le contre-coup. Ses propres preuves d'Élise, l'adultère prolongé, les manipulations financières. Le jury, 12 Parisiens ordinaires, jury de la vie réelle, se déchira. 5 pour la culpabilité, 7 pour l'acquittement. Pas assez de preuves directes. Libéré, mais marqué. Sursis, thérapie obligatoire, surveillance sur Adrien. Dehors, Étienne m'attendait, Adrien dans les bras. Rentre. Oh. Essai. Famille recomposée, bancale comme un pont réparé. Mais Élise jura vengeance, ce n'est pas fini. L'été revint sur Paris, lourd et moite, transformant les terrasses en sauna de confession. Adrien, 6 ans maintenant, courait dans le Luxembourg, cerf-volant en forme de libellule dansant au vent. Étienne et moi, nous partagions la garde, un équilibre précaire comme les statues de Verlaine. Dîner chez nous, gigot rôti, dispute étouffée sous les rires forcés. Passe le sel, s'il te plaît. Et si on parlait de l'accident? Silence. La cicatrice sur son ventre, souvenir de mon geste, le faisait grimacer lors des étreintes paternelles. Élise, bannie mais pas brisée, frappa de loin. Un article dans Elle, La mère volée, mon combat pour mon fils contre la sœur vengeresse. Photo d'elle en Normandie, cueillant des pommes, regard de sainte laïque. Les féministes se divisèrent, certaines la soutenant comme victime du patriarcat, d'autres me voyant en icône de revanche sororale. Débat enflammé sur France Culture, la famille française est-elle un piège? Moi, j'évitais les micros, peignant en secret une série, Éclipse, portrait d'ombre familiale. Le twist final vint comme un coup de théâtre de Molière. Une lettre d'Étienne, glissée sous ma porte un matin de verglas. Claire, pardonne-moi. Tout était un mensonge. L'enfant n'est pas le nôtre. Élise l'a adopté, fabriqué l'histoire pour nous détruire. ADN bidouillé par son avocat. Le monde bascula. Test confirmé. Adrien, un orphelin ukrainien, acheté pour le chantage. Pas mon sang, pas le sien, juste un pion dans leur échiquier. La rage pure, cette fois, sans filtre. J'appelais Étienne, tu savais? Silence coupable. Pas au début. Mais, oui, pour te lier, pour nous unir dans le mensonge. Trahison ultime. Il avait accepté le piège pour me garder près, par peur de la solitude. Élise, informée, rit au téléphone. Bien joué, non? Vous êtes tous les deux des pantins. Le chaos trao, pas un meurtre, mais une libération. Je confrontais Élise à Caen, Adrien, cet enfant aimé malgré tout, en pension provisoire. Dans l'abbaye, sous les voûtes gothiques, nous nous affrontâmes. Tu as ruiné des vies, pourquoi? L'orgueil. Elle haussa les épaules. Pour survivre. Comme toi. Je la laissai là, brisée par sa propre toile. Retour à Paris, je rendis Adrien à l'adoption éthique, avec amour, lui promettant des visites. Étienne, je le quittai d'un regard, va, vis ton mensonge. Seul, je vendis la galerie, parti pour la Provence, champ de lavande,
pas de fantômes urbains. La vengeance? Un cycle brisé. Pas heureuse, pas tragique, juste libre, dans le vent du midi. Paris s'effaça derrière moi, une silhouette floue dans le rétroviseur. J'avais payé cher, mais appris. La famille n'est pas sans, mes choix. Et le mien? La solitude créative, un pinceau en main, sous un ciel azur.